So, enw fi 'di Osian, dwi'n 19, dwi'n dod o Caernarfon, Gogledd Cymru, a dwi'n chwarae Cymru. So, sut ti di dod yn rhan o'r tournament yma? So, tro gyntaf nes i ddod yma 2 blynedd yn ôl, a nes i ddewis yn syth pan o'n i'n byw yn Caernarfon yn Gistal. Nes i mynd i tournament, nes i ddewis 3 blynedd yn ôl mynd i Oslo, ond nath passport fi ddim dod yn digon fuan i fi mynd i Oslo, so nes i stopio chwarae pêl-droed am dipyn a nes i ddod yma blwyddyn yma. Nes i ddewis eto a ia, dwi'n fawr yma. Ie, cool. A beth ti'n edrych ymlaen ato fo fwyaf? Bod dim. Bod dim, ia. Byd dwi'n gallu pwyntio ar, dwi'n edrych ymlaen am o dim fatha chwarae pêl-droed, cyfarfod bobl newydd o gwledydd wahanol. Dwi'n edrych ymlaen i canu'r anthem o flaen pawb, hwnna'n special. Ond sa'n byd dwi'n gallu pwyntio ar.